Uya na naman kita mga tugang, lugod, kamugabos na sa matiwasay na kamugtakan, dahing anuman nakaulangan, kaya ang sakuyang pagmauot, nakitagabos, nakakamati, nindayaday nakaugmahan. Ako po si Vic Nerva. Siring sa satuyang nakatudan, mag-iribahan kita sa laog nin kadikit sa nang minuto, sa pagtukar nin piling tema, dapit sa satuyang tataramon asin kun paano ta pa pagyayamanon ang satuyang paggamit kaini. Kun kaya danay ang sakuyang alok sa gabos, madya na, magbikol kita. Sa satuyang ikaduwang pulo may tulong episode, ipadagustaan pag-discuss kan paggamita nin mga patanog o vowels, urog na ang patanog na o. Dikit na review. Last week, sabi ta kung ang tanog na O, nasa hurihan, ang baybay kaini gagamitan nin letrang O. Alagad kung ang tanog na O, yaon sa laog kan tataramon, mayo sa hurihan, ang gagamiton iyo ang letrang U o U. Sa episode na ini, liwat, gamit ang Teacher's Resource kan Department of Education, dangan ang librong Guide to Bicol Orthography, ipapadagusta ang tema kan tanog na O. Sisiiripunta kung papaano minabago ang pagbaybay kan tanog na O, kung ang tataramon minabago susug sa paggamit kaini. Uya ang sunod na rule. Kung ang panhiro o verb nagtatapos sa tanog na O may O sa hurihan na silaba, asin gagamitan nin hulaping on, hon, an o han, ang letrang O kan gamot na tataramon magiging U. Ano ang mga halimbawa kaini? Basahon ta. Kung ang nainot na rule mapapadapit sa panhiro o verb, ang sunod na rule man dapit sa adjectives o sa Bicol, panmidbid. Susog sa satuyang references, kung ang panmidbid nagtatapos sa O igwanin O sa huring silaba, dangan igwanin hulaping on, hon, an, han, ang original na gamit na letrang O kan tataramon magiging U o U. Hilingon ta asin maging susugan ining mga halimbawa. Iyan mga tugang ang satuyang mga tema sa episode na ini. Maghapot kita, maghurup-hurup. Sa ngunyan, paano tananggad ginagamit dangan pinaparambong ang paggamit kan satuyang sa diring tataramon. Lugod makatabang ini satuyang pagtukar sa episode na ini. Next week, ipadagustaan iba pang topics katakod kan patanog, pati na ang mga exceptions sa rules kan paggamit kan O asin U. Sa liwat, kung igwapo ka mo nin mga hapot, tuyaw, suwestyon o ano paman ng mga concerns dapit sa satuyang programa, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Ako po si Vic Nerva, danay na nag-aalok sa gabos, dahil nanggad kita maguntok sa pag-adal, pagpahiwas, pagpararom asin pagparambong kan paggamita kan Bicol. Sagod po sa sarong simana, yaon man po kamusain, dahil nanggad na makalingaw. Magbikol kita.